Pablo Gueco, Rona Magtoto, Mary Ann Castro, Karen Justin Baste, Joel Magtoto, Neil Mark Nicdao, Eliza Tala, Joel and Desiree Dare, Carmelita Libuk, Edgar and Conchita Layog, Gavin, Layog family. Para king makapasubaling kayadwanan, Lito and Mercy David, Ken and Kay David, Kevin and Pam David, Bernard and Kanoha Cebu, Ian, Kurt, Ian, Ayla, Yuna, Brianna, Pilar Ocampo, Fatima Judith Rueso, Corazon Barbasa, Rudy and Sylvia David, Raymiel, Mary, US, Isha David, Ira Angeles, Smith and Paul Nolasco, Tess Calma, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Precious Ann Santiago, Irisha and Rita Pasha, Richard and Lovely Ann Pasha, Ricardo Jr. and Kenny Pasha, Romnick and Francia Pasha, Ricardo Sr., Estrelita Pasha, Joyce Carrion, John Alfred Kayanan, April and Alfredo Kayanan Jr., Manuel and Arnold Kayanan, Ruth and Leo, Tay and Jay, Apolonia Rojas, David family, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carita Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul, John Patrick Pasion, Leon Chris Sitcharing, Irene Castro, Roslyn May Between, Mac Mac, Jenny Sky Between, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Nel, Arlene and Ferdy, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Lisandro and Leon John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Kerwin Ducos, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emmy Lou and EJD Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yung, Nancy Marcelo, Raquel David, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Maria Charito Montemayor, Romano and Elsa Castro, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Christian and Caislin Gozum, Santiago family. Para king malagwang kapaldanan di Lulu Calandon, Marites Ducut, Edna Rivera, Marcelino Lagman, Marivic Dungo, Mark Angelo Ocampo, Rebecca Clemente, Maria Socorro Salonga, Paulita Gulapa, Dian David, Luciano David, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Lucia Flores, Salud Calma, Froilan Domingo, Elfreda Manipor, Dexter Regala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Lilia Caneco, Helen Bucolos, Emily Munag, Viday Alfonso, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Cristel Alvero, Rosa Gintu, Federico Sabado, Romeo and Nenita Cruz, Shu Sunglao, Narcisa Romero, Romeo Jordan, Alonso Jr., Catalina Casupanan, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salinga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Opstein, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus Enyoli Tayag, Urbano Ferrer, Nene Armea, Marlo Gatus, Donatila Mendoza, Lydia Bustamante, Pablo Gueco, Betencia Saplala, Benjamin David. Para king kapayapan ding kaladua da di Eufrasia Ruperto Senior, Paquito, Crisanto, Baby Clark, Herminia, Paula, Jenalyn, Trinidad, Roberto, Romeo, Joanna, Rogelio, Regina, Edgar, Claire, Franz, Clarita, Librada, Emmanuel, Francesca, Domingo, Dominga, Remedios, Macario, Marion, Calma, Felix, Elodia, Angel, Joel, Nemencio, Consolacion, Teofila, Gerald, Jason, Kyle, Wisdom, Melquedes, Belen, Benicio, Corazon, Petronila, Magdalena, Martin, Dominga, Jeronimo, Pablo, Victor, Guillerma, Teofilo, Conrado, Guillermo, Natividad, Rosario, Onofre, Regina, Alejandro, Diosdado, Rosario, Eduardo, Simeon, Mania, Getulio, Lucina, Godofredo, Leonida, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Bening, Pasing, Carlito, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Ben, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Enriquez, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmar, Rita, Benedicto, Arsenio, Maria, Juliana, Rafael, Enriquez, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Jasper, Charles, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Ramona, Julieta, Jose Senior and Junior, Emerenciana, Jose, Carlo, Josefina, Pablo, Alejandro, Teresita, Apolonia, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Marvin, Arthur, Pablo, Josefina, Natividad, Onofre, Romel, Valentin, Erlinda, Ismael, Leopoldo, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Carolina, Edna, Policarpio, Moises, Maria. Mateo, Maria, Francisco, Narciso, Esteria, Nicolas, Roberto, Benji, Barbera, Barbara, Alfredo, Segunda, Isidoro, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Teresita, Apolinaria, Antonio, Dominador Junior, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Domingo, Fio, Belen, at ding anggang miangu bie tang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios at king metung at metung, anyaduan tamu ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, keka mipanuanan kami king sablang lugud at grasyang ibat banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kapamilatan mu, mepili kaming maging banal at alang dungis arapan na ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, keka ing Ibpa, pinili na kami, ban mie kapamilatan na ning lugud na arapan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, bustan mung ing bie at mensahe ning Ginung Jesucristo, agyagan na kaming isiwala ing kayang katutuan at iyatad ing kayang kalayaan king balang metung at metung kekami keti king yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amazia ing saserdote ning Betel, ngana kang Amos, "Hoy propeta, ume na ka, muli na ka king bansang Juda, at karin ka manintunan, at karin ka manaral. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ing lugal nang pisasamban ning ari. Iti ing pambansang templu." Pekibatan neng Amos i Amazia king anti kaniti, "Aku e ku propeta, at e ku makayabe karing kabilangan ding manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung a higera. Dapot, kinua na ku ning Ginu king obra ku, at pepatuknangan magpastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at ing asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Akit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat banua, pauli na ning kekatang pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum ta kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pa melalang ing meto ketawan. ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamung ampun king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian, purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Inatbus na katamung Kristo, king kapamilatan ning keyang kamatayan. Uli na niti, mipatawaran ing kekatang kasalanan. Kasagid na ning lugud a pigkalub ning Dios kekatamu. Pigkaluban na katang kabiasnan at pamanalastas ban lubus tang aintindian ing makalihim nang parasan. Iti ya ing parasan a keyang daptan king kapamilatan nang Kristo. Potang miras na ing mituldung panaun, tipunan no ngan ding sablang atyu banua at ding king yatu, at pisanmetungan no ngan kang Kristo anting pekabuntuk da. At uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikami, minunang mika ating kapanayan kang Kristo. Kekeng purian ing ligaya ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita ning katutuan, ing mayap a balita, minye kaligtasan kekayu. Meniwala ko kang Kristo. Uli na niti, miyabie ya kekayu ing tatak ning Espiritu Santo, antimong pinili ning Dios. Ing Espiritu, ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Inaus na lang Jesus ding 12 at tiburan na lang tidua-tidua. Dininan na lang upayang makapalwal karing marawak a espiritu at saka na la penabilinan, ngana, E ko magdalang nanuman king kekayung pamaglakbe. Subali mu king metung a tukud, ni pamangan, ni balutan, ni kualta karing bulsa yu, ni piblasan, e ko magdala. Dapot magsandalyas kayu mu. Ngana pa karela, Isanu pa mang bale ing kekayung pipaglayunan, karin ko manatili angga king paglako yu king balen a ita. Nung king metung a lugal e ra ko tanggapan o pakiramdaman, mako ko karin at ipagpag yu ing alikabuk karing bitis yu, antimong tutul laban karela. Meko la ring 12 at penaral da karing tau ing sukat lang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Pepalwalan da la ring dakal a demonyu karing taung alipanan da reti, at kiskusan da lang laru at pepakayap da la ring dakal a taung ating sakit. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu ngeni ibat ya kang San Marco chapter 6, verses 7 to 13. Karen pung dakal panabilin na ning Ginu karing kayang alagad, kumatamu mung metung, man mabilis. Ngana ning Ginu. Tandanan ye ini, ngana. Neng maglakad kayu, ala kong daralan maski nanu. Ala kong daralan maski nanu. Nakadua pu, migmisa ku keng dalo baryu, keni San Nicolas. Magdala ku. Magdala kung sakit. Mitas ku BP, mitas ku sugar. Kailangan ku pang painawa kaybat na nita. Pero nang amanuanan ning Ginung ala kong daralan. Basta e ka magdalang pera, bakal, malan, pamalit mung t-shirt, nanu, alel. Maniwala ku pu, mas malalam ya kanita ing Ginu. Mas malalam ing amanua na kesa kanita ning Ginu tang Jesucristo. Kanyang sinabi nang e ko magdala, ing amanua na, e ko magdala nanuman pigaganakan, e ko magdala nanuman isipan, e ko magdala nanuman asahan, e ko magdala nanuman preconceived idea nung nanung dasan yu, nanung asahan yu karin, nang planu yu karin, e ko magdala nanu-nanu, pero munta ko king metung a lugar, king metung a relasyun with open minds. Makabuklat a isip at pusu, ba meng lalung apilasan ing pupuntan mu ampon bibisitan mu. Ala kang babakalan maski nanu. Halimbawa pu, minsan pu minta ku Sorsogon, ing dulung probinsya keti king Luzon. Dulu na nita dagat ne, lumipat na ka Samar. Bayu ku pu miras karin, atnu karakal pepabakal kanaku ring kakaluguran ku. Nang pepabakal da kanaku, aruwa mu ngana. Mimingat ka karin, e ka miminum maski nanu. Style karin, dinan dang lason ing inuman, baka sakit, magastos ka pera king pangalawe mu karin doktor. Ay, e ka makaing lulub karing baryu-baryu, dakal NPA karin, magbakal kang face mask, atin pang ashfall, pakakalale ka karin, mimingat ka karin. So, dintang ku karin, dalan-dalan ku itang bakal kung paganaka karing kakaluguran. So, anya kang miras ku karin, e ku kampante. Mamaligwa ku, pilan ku mung aldo, migbalutan na ku, meko kung agad. Pangaras ku pu Manila, menakit kung libru tungkul king Sorsogon. Karakal palang falls karin na e ku ikit. Kasanting na pala ning dagat karin na e ku man kewen. Kasanting na pala ning gubat ampong bunduk na dapat mung lakaran at pasyalan, e ku ngan ikit. Uli na nitang babakalan kung paganaka ding kakaluguran ku. Mas mig-enjoy ku siguru karin, mas masikan ku lub memasyal, nung ala kung babakalan nanu-nanung isipan king isip ku. Kaya pu, anyang malati ku pu, maralas ausan na kung maku, ngana, "Oy, Tong, sali na kang Aslam, ba kung asundu ing lulutu ku." Alang kutang, alang nanu-nanu, kunan ke ing pera na, mabilis kung mulai king palengke. Mag-enjoy kung mumulai karing taung makanyan, lulundag karing paninda da, magkanta ku kabang pupulai ku, sali kung Aslam, kaybat muli kung agad at naku siya, bie ke kamaku. Anyang meragul na ku, mialiwa na ku isipan bakal. Potang utus na kung maku, ot yaku nang, yakung akakit nang maku. E ya kaya gawang listahan, ba kung e balik-balik palengke. O kaya kabang dadalan ku ring pera, lalon ku la, Magkanu kaya ing akupit ku keni? O kaya dumalan ku kang Apung Gari, sali ku pang halu-halo, aru, nanu pa kayang asli ku, e? Anya potang mibalik ku kang ma ku, mua ya, mua ku, e ku masuelu, e ku masaya ketang gewa nang utus kanaku. Bakit? Uling atin ku karakal isipan ampong babakalan ampong asahan. E na ku mag-enjoy ketang utus nang ma ku kanaku, kalupa na ning dati. Kaya pu, tauling halimbawa, mas aintindian ye ini. Bayu ku pu miras Betis, ating mapilan a pari, winarn da ku. Ngana pu ning metung, aru Among, mimingat ka Betis. Maglaklak lang pari ding tau karin. Kaybat ining kadua, ikit ke, aru, magal na ka kanyan Betis, kosyang la ring tau karin. Bali ya pu ing kosyang. Anyway. Kaybat ining metung, ay, dakal la, kesyo katal-katal-katal ding tau karin, ngana makanyan. Maap na mu pu, e ko tinggap deta. Misan e na ku. Pinili ku la retang pabakal da kanaku. Minta ku kening malualas a pusu, makabuklat a mata. At ustu ku pu, malila. E na ko man maglaklak pari. Makamate kayung pari. Nya mitas ku presyu ne, keng pagal e. E na ko man pu kosyang. Number one kayu mung kosyang. E na ko man pu kesyo katal, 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 katal. Aintindian ku pu ita. Uling mandukit kayu, artist kayu, mangalagu kong magobra karing dutung ampong batu. Aintindian ku pu ita. At uli na nita, masaya ku pung miras keti. Anggang pu ring alagad makanyan, masaya lang memintu king Ginu. Ala lang babakalan, nanu man preconceived ideas. Ala lang asahan, ala lang expectations, ala lang nanu-nanung isipan. Basta linakad la, penaral de ing mayap a balita, menulu lang dakal a masakit, at masuelu la, agawa de ing gagawan da, uling ala lang isipan ampong asahan. Makanyan mu naman pu karing relasyun tamu king metung at metung. Neng kai bayu taya pa akasabi at akatabmu ing tau, dakal ta na isipan, ay pota makanyan ya, ay pota makanyan ya. Ali pu. Potang akilala me, ali naman pala, at kanita ka pa makusuelung akayabe me ing taung ita. Metung pung masanting alimbawa anyang mabie pa i tatang ku. Pilan pung banua itang e ke aintindian i tatang ku. Mua ku kaya. Isipan ku kasi, o ba't e de kalupa ring aliwang tatang, o ba't e de kalupa ring tatang ning kaklase ku, o ba't e megaral i tatang, o ba't makanyan i tatang, o ba't makanyan i tatang. At uli na nita, dakal ku isipan tungkul kaya, dakal ku asahan tungkul kaya, lalaban ku pu kaya at e ku mig-enjoy keng relasyun mi. Anya nang binili kong tunggal-tunggal detang asahan ku kaya, detang bagahi ku tungkul kaya, detang expectations ku tungkul kang tatang ku. Kanita ke pa mu pu ikit talaga ninu i tatang ku. Metung ya naman simpleng, ordinaryung tau, magsumikap ban kanita apagaral na ke ngan. At kanita ku mu pu mig-enjoy kang tatang ku. Anyang leko ku na, inggang isipan ku, pamalak ku, ampong baggages tungkul kang tatang ku. Makanyan mu naman pu king Apung Ginu. Makipagrelasyun ko kaya king metung at metung na makabuklat a pusu, makabuklat a isip. E ko nanu-nanung asahan, dapat gawa na ini, dapat gawa na ita, dapat makanyan, ali pu, ali pu. Ikayu mu ma-frustrate kanita. Lapitan ye, makipagrelasyun kayu king balang metung at metung at pati na king Dios with an open mind. At akit yu pu, mabigla kayu king akit yu at dasan yu kaya. Amen. Amen. Minsan pu memasyal ku Batanes. First time ku karin. Anyang maglakad ku, uling first time ku, at na ku karakal isipan bakalan. Dapat atin kung bakal sandwich, pota mag-hike pu ku, alang tindahan karin. Dapat magbakal kung danum, pota mau ku kabang lalakad ku. Dapat magdala kung jacket, biglang mumuran karin. Dapat magdala kung payung, pota mas mapali sa gingaldo. Dapat magdala kung mapa, pota malili ku. Karetang dakal babakalan ku, e na ku milakad. E ku mig-enjoy. Anya miglakad ku Batanes, alang daralan, kanita ke pa mu ikit ing leguan at walas ning Batanes. Makanyan mu naman pu king bie. E gagawan mabayat ing pamaglakbe king bie. Maging mayan ing biahi nung alang daralan. Amen. Ngeni pu ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Itamu at ding anggang galame ning kekatang komunidad ausan no ning Ginu ban ipabalu ing mayap a balita. Manalangin tamung miyabe-yabe at para king metung at metung, ban makibat tamu king aus ning Dios, agpang king grasyang pigkalub na king balang metung kekatamu. Nga tamung manalangin, Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ulitan taya pu. Ati ke keti Ginu, tuburan mu kami. Ginu, kakak at kimilang tau, dapot inaus mu ri Moises at Jeremias ban magsalita at manimuna. Gawan mung alang pamangailangan ing siwala mi anting keka, agyang karing taung e makasadyang makiramdam, iti ngaming manalangin. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, manasan la mung maglinis karing karelang lambat, dapot inaus mu lang maging kekang apostol, ban mikalat king mayap a balita, gawan mu kami namang alang takut misalita king kekang amanu, inya ngaming manalangin. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, talapaningil yang buis a makalukluk king keyang opisina, dapot inaus me i Mateo ban pakayap tau at palual karing demonyo. Sugatan ke man, gawan mu kami namang talapanulu, inya ngaming manalangin. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, talaturu la mu o kura paroko o talapagobra, dapat ausan mu ring keyang tawan karing karelang komunidad, ban e paintulan ing keyalan hustisya, ban mamingwa karing kalulu, magsalita ka kapamilatan da para king sablang matulid at mayap, inya ngaming manalangin. Ati ke keni Ginu, tuburan mu kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Chris John Sabalboro, Clark David, Sakura Tokia, Kane Vitug, Collie Razon, Riley Burns David, Eleri Claire Malit, Ramil Reyes, Sean Paul Malit, Kyle Ochoa, Vince Nino Cortez, Gualberto Gozum, Michael Henson, Russell Enbong Lapira, Charina David. Para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Lito Arabia, J.M. Tolorin, para king kaladua nang Pio Canta, at para pu karing Martha's Group. Yabe tala naman pu karing panalangin tamu, rening king Barangay Panipuan, San Fernando, dati ku pung parokya na mamisita ngeni. Para kekatamu ngan pu karing Panalangin tamu karing anak tamu, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing bie at mensahe nang Jesus, agyagan na kami, ban pagnasan ming ipahayag ing keyang katutuan, at ing uri ning keyang kalayan king balang metung keti king yatu, ba yang maging Ginu ring sabla ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang balayan. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. tuksu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, matula ku pung babalita kekayu na ing pamandalo baryo nang Santiago, masaya ya pu at makasikan kasalpantayanan. So, anggang minsan mu pu makiabe kayu kaniting pamandalo karing gambaryung sasakupan na ning parokya. Pota pung bengi king Santa Ursula ya, ay Santa Ines. Santa Ines ya pu potang bengi, at mayari ing pamandalo baryo nang Santiago keng Miyerkules, keni pu king Sitio Virgen de los Remedios. Muli ya pu kekatamu keng Huwebes, nung nukarin mika misa tamu pung pasalamat, keti pu Huwebes alas 6 ning bengi. Kaybat itang a-15, Biyernes pu, magumpisa na ing 9 a aldong novena para kang Santiago, balang alas 6 ning bengi. Mengumbira tamu pung mialiwang pari na mamie pamigunam kaniti kekatamu. At king fiesta pu, July 25, Domingo ya pu, reng misa tamu, alas 4 ning ganing aldo, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, ampong alas 10 ning abak. Kaybat itang gatpanapun, alas 4 ampong alas 6 ning bengi. Kaybat pu ning misang alas 6, makuyad a procession king relic nang Santiago, ban ikana ya ketang talagang lulanan na king dating pipagbinyagan tamu pu. Ita mu pu, dakal a pung dakal a salamat kekayu ngan. Talakad tamu para king tauling panalangin. Para karing personal tang intention, para karing mialiwa tamung panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu ngening paruminggu. Bang maging mayan ing biahe yu, ala tamu pung assignment. Metung mu pu ing panabilin ku, neng maglakad kayu, magbakal kong timan, kalyan yu pu renggang akasalubung yu, anggang masungit kayu. Okay? Kalyan yu pu. Mamie kong timan karing egana-gana. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.